everyone, ngo kumríksudung Mising réngama Monjuli Doley bí. Silo aipé gorom nadung. Gorom dak pisot do ngolu gígong kolo gídak supak. Odokké audé sin katomang, ngolu miyai do kolopé gíbokason. Édém makolo gídak. Odokké démpirak pisot do aipé ngolu kukumpu isa am duna, dé am kídí dé ngo kapé émna médung. Nolum ngo dekhaiye dé dupoto. Dé ngoluk dolung kídí do aríké bulu. Aríké mélo konong letak, asé asé supak siné dung, jikong ajjoko jikong kadak, holeu aké aké dé oula idak, jikong kamang kapodak, odokké édé ngoluk lambé dé, odokké édé ngok ao dé la yayo dé, dé miné dé, ngolukké yayo bidak bokolopé bomkason kinma. Supak ngo gípídubo, édé élé ngoluk nani bí. Taikaté émna goglayam gíkol gídung, odokké mímbír kídí dé. Hi émtai. Hi. Édé ngok yingnong bappu dé. Édé bulu bulu gadula ngo lodam dudak time pass ila. Ao dé, san mangko idakbo, odokké bím apin bigot iyubo barubo, dolung idakbo ami domula ísang ísal kada. Émpila bím apin doko dipo bomna idung. Kolo supak gígong kolo gídung, ho field so. Field mane aríké bona, kato, bulu. Aipé sarda mukoli langkula ho ngolu appíng dumandakku. Ngo yingnani édílo gímíndung. Hi émto, hi émto. Ngolu gídakkubo supak. Édé hi émtai. Hi. Édé ngolu supak gídakkubo. Supak yum mai kabo.